Lutwa me kumalo me Uganda man an Akol Anthony member of parliament me Kilak North i Amuru district won kom me Acholi parliamentary group. Kabedo mapat ma wun wutye iye amito apwowu dok apwo Rwot Lacwec me gwokowu nio ka wutye ka camo nino me nicer pa Wonwa Yecu Kricito ma wan tin watye ka camone. Tutwa ka wan wacamo cer pa Yecu Kricito ma en aye lok ma pire tek i kwo pa jo ma tye ki ye ma omiyo wan watye ki gen ni tye cer yo nge to. Pire tek tutwal ni kare man ma wan watye ka kwero cer pa Wonwa Yecu Kricito myero waroc yewa waroc marwa i kinwa, wanen kit yo me bedo kacel me tiyo i kom peko ma diyo wan macalo Acholi lwak me kumalo me Uganda. Ka pe watimo kumeno, pekowa dwong ma loyo gin abeco ma tye i kwowa. Man kwenana ma an acwalo botwu, kabedo papat ma wun wutye iye, wucam nino man ki mar, ki lelo, Ento ka imato, mat ipo nying gwok pa wora to akol. Apwoyo matek. Ya, amito pwoyo Rwot Lacwec tutwal me miniwa kare i mwaka-ni me kwero Easter. And Easter wahero kwerone i kare ma i mwaka-ni ma kot opoto and luyeyo manok ocito i ot lega, luyeyo madwong ocito i poto and i kit me tingo yatariya aneno pol ekilica ki kanica giribbe kacel ribbe pa ekilica ki kanica kacel me tingo yatariya nyuto i kit ma Kitye tero kwede dini mapat kit ma naka yang kinywalowa pien naka yang ka cukul moni tye katoli protanti pe o iye ka tye protanti katoli pe lutino katoli pe o iye ento i wangi tingo yatariya kacel i kin ekilica ki kanica onyuto ribbe i kin lwak ma man ka omedde ocito wa i kin gang bikelo gum i dano wek lweny ma dano obedo iye ki dugo gang ribbe ki wot kacel man weko gang dongo bedo bedo maber and dano madwong tye ka cito lok me niye ento gin ma pire tek loyo weng ene ni wagwoko gangwa nining pien pol kare niye myero oa ki i gangi acel acel and ka gangi oribbe ka gangi onyuto niye amito wacci niye pa dano bibedo ki kare me dongo dong wamito nenone ni dongo pa niye pa dano-ni bikelo ribbe me kelo dongo lobo nining? En aye dong tic pa wan lutela ma watye i kin gang me ribbe kacel ki ludini me neno ni wawoto kacel pi dongo lobo. An apwoyo lwak tutwal ma tye i Amuru Local Government ma tye i lobo Acholi ki Uganda me neno ni wakwero Easter maber, wagwoko gangiwa ki waneno ni watiyo matek me gwoko gang acel acel pien i agikine weng ka wawoto guti me tekowa cung i gang. Dano olek lutinogi giter i gang kwan gityek culo cukul fic kiyelle matek wek gang odong. Ka gang odongo niye bene dongo. Gang ma can tye iye ma can pa ladany-nyi polle pe bedo ki kare me neno niye Polle bedo jami maraco raco keken, lok me tyet, lok me akota. Ento ka gang odongo, ocwalo lutino kwano, lutino kelo guti me ribbe i dyekal. Apwoyo alekkiwu gum, Lubanga okonywu. Apwoyo tutwal.